einhverjum óþekktum ástæðum hafa öll eldfjöll á Íslandi skyndilega virkjast og að gjósa af miklum krafti. Ekki örvænta. Öllum íbúum nálægt eldfjöllum ráðlagt að yfirgefa heimili sín tafarlaust. Við rýmingu mælt með því að fara á móti vindáttinni. Taktu bara persónuskilríki eða vegabréf, grunnvörur og gæludýrin þín í viðeigandi búr. Forðastu að gera ástvinni þína óviðkomandi. Vegna aðstæðna nauðsynlegt að rýma alla eina Ísland og eyjarnar í kring. Það afar hættulegt að dvelja á eyjunni eða í kringum eyjar og gæti endað með dauða þínum. Eftirfarandi hróp hafa verið lýst sem rýmingarstöðvum: Reykjavík, Keflavík, Selfoss, Akureyri, Ísafjörður, Sauðárkrókur, Vestmannaeyjar, Vík í Mýrdal, Höfn og Seyðisfjörður. Brottflutningabátar verða aðeins tiltækir í næstu 3 daga af öryggisástæðum. Vegna öskufalls mælt með því að allir beri grímu eða klút fyrir andlitið við rýmingu. Öllum flugum yfir íslenska lofthelgi hefur verið aflýst. Varist mögulegar skriður sem gætu fallið vegna gossins. Notið landgerma eða hlífðarfatnað þegar þið farið út. Áður en þú ferð að heiman skaltu slökkva á loftræstingu, hita, rafmagni, vatni og gasi til að koma í veg fyrir slys. Forðist að drekka vatn beint úr krananum þar sem það getur innihaldið eldfjallaösku. Ekki fara yfir hraunflæði af neinum ástæðum. Ekki fara í gegnum skriður heldur. Vinsamlegast fylgist með útvarpinu 189 kHz til að fá uppfærslur í þessum afar hættulegu aðstæðum. Este es un mensaje emitido al pedido del Ministerio de Medio Ambiente y Medio Rural y Marino. Como resultado de una mega erupción volcánica en Islandia, cenizas llevadas por el viento han llegado a España, principalmente a la CSA de Cataluña, Aragón, País Vasco, Navarra, La Rioja, Castilla y León, la Comunidad de Madrid y Castilla-La Mancha. Estas cenizas han bajado la calidad del aire a niveles peligrosos. Se recomienda evitar salir en la medida de lo posible. Apague la ventilación y los sistemas de climatización. Si necesita salir, use un cubrebocas. Las clases de cualquier tipo han sido canceladas. Cierre y selle cualquier entrada de aire. Los trabajos con excepción de los esenciales han sido cancelados. Los bebés, niños, ancianos, mujeres embarazadas y las personas con enfermedades respiratorias son los más vulnerables en esta situación y tienen prohibido salir. Las líneas telefónicas deben mantenerse abiertas para llamadas de emergencia. Tenga cuidado al conducir debido a las condiciones de baja visibilidad. Es obligatorio usar las luces altas. Preste atención a los medios de comunicación para más información futura de esta situación peligrosa. Este mensaje se repetirá cada 30 minutos con actualizaciones.